Бұны жүнгайла Шубашқарда вырынды влаштын түдімібе халыға шығындараган және пулым ергеленне. Теп хулари территории зіне пірлештереген халықы дүдімдіген жетірі жаған зіне баян салют культуры керменін жетісләреш. Шубашкарда баян алыс агыртос, территорири халық хайдыдымлы ешлейд. Хула жинызембе район администрациясыне шығындараган органгу. Ишлегензем периде шалу үлмеші. Пирин хамырын дада кюржызен бурнышне хытларақты васкелет тешевізем. Аджабы жалабам нешін етмелей, тротуар зем вирух сырадухны, лиф шымырлни, шагайду зембе районда бурнаган зем тоза бұрашы. Кунда вара район администрации бедада депутациямбе бірле, ыйдыва да цабамалы майзыне шырашы. Вуны жул сағал дамар, нумай дамар бек. Левзем пызык, малашнеда да ытлара халхаланза эшле бертеші, халы ғырлы ежен, тұржаган хастарзем.